Vawiin July ni thum a ni a, 2025 a ni. HPO CDF Hualngoram leh CNO CNDF te inkahna a la kal reng a. Vawiin ni lamah pawh Kawtsei lamah an inkap a ni. CNO CNDF in an va run a, an va kap chhunzawm a, HPO CDF Hualngoram duty na hmun kha an va kap char char a, an va nek a, an va kal char char a ni. Hetah HPO CDF Hualngoram sipai thi te pawh an awm a ni. Chuvangin CNO CNDF hianin a hmalak dan hi a tum ran leh a thil tih a ni tih hi rawn sawina ka nei dawn a. A lungchhiat thlak khawp mai a, HPO CDF Hualngo ramin a hnehtu an ni emaw, CNO CNDF a hnehtu an ni emaw kei chuan a lungchhiat thlak ka ti a. Unau inkai ka support lo bur a. Chuti rualin CNO CNDF a fawng chelhtu, a nektu, HPO CDF Hualngo rama Falam ram atanga rawn kal maw Kalimyo UCR CNDF te ko phei a, he thil zawng zawng rawn ruahman a, rawn kap rawn nawr, he buaina a fawng chelhtu, buaina siamtu CNO CNDF hi mipui ram that hun federal democracy mipui rorelna hun nghak zo lo a, mahni a ralthuam hmanga chingfel tum anga an kal hi tha ka ti lo khawp mai a, inngaihtuah chiang turin kei chuanin ka sawi duh a, a malsawm lo viau ang, a malsawm dawn lo tih ka sawi duh a ni.